Jotoni slai kirima singcha borok, bipodjonok borok sabo sai man? Je borok chup tongnai, kintu bo protek din nijino snamo toiri khlaio. Je borok chirikhogwi kok saya, kintu bo bini imangno puron khaina bagwi bising bisingo belai chaitokjak, hor chungmano hai wngjak. Jodi nwng kheyal khlainai hwnkhe, o hayungo, o prithibio tabuk jotono tara hura wnglaijak, khabrang bai khaichik wnglaijak, jotono sofolota dakti mannani bagwi, dakti rang puisani bagwi wngmani bagwi, dakti result mannani bagwi, dakti somman mannani bagwi. Kintu chwng borok manusyo kaisa kok pogwi thangkha je, kotor kuno kisu khainani thangkhe kaisa somoi nango, kisa jora nango. Nwng kisa buini slai imang kotor nukjak, nini lokho kotor, nini uansukma kotor, nwng tei 10 jonni slai belai alada kotor uansukjak. Hai phano nwng jodi dorjo rongnani raji kwrwi hwnkhe, wngglak. Nijini sofolotani bagwi nijini ekta nirdishto discipline no nijino tonna naiya hwnkhe, hai khe to wngwi manya. Jibono kotor kunu kisu khlainani, kunu kisu kaham kotor mannani, kunu kotor kaisa achievement wngnani, kunu kotor kaisa kaham naithok mannani somoi nangnai ebong somoi nango. Jemon buphang phangsa nwng kaikha hwnkhe bo horni horno torwi thangya. Kaisa hira bo salsa phano hira wngwi thangya. Thik abo haino kotor borok bai kotor sinijaknani, sonman mannani salsa bai wngya. Haini bagwino chwng tini kok salainani phaijak. Bahai khe nini bwskangni imangno puron khainai, bahai khe nwng nini samungno charwi tisanai, bahai khe nwng discipline no nijino tonnai, bahai khe buibai sonman mannai. Haini bagwi video ni puila o ang jotono koinai, video no paiyasak naidi. Ang kha khaio o video nini bagwi belai nangkukmani wngnai hinwi. O video naimani yagulo nwng nini jibono bo ekkebare change khainai, nwng naithok khe nijini jibonno thang thanai hinwi ang kha khaio. Jodi video no chajak khe like khaidi. O topic no twi kok sanani bagwi chwng soita point twi phaijak. Aboni puila o tongo, nijino kwrak khlaidi, nijini abegno kwrak khlaidi. Nijini abegno niyontron khlainani swrwngdi. Kaisa borokni jotoni slai durbol tamo saide man, nijini abegno control khaimayani. Kebo ano kisa sawi rwkhe nwng arono gini kajak thanai. Kebo nono kisa sawi rwkha hwnkhe arono nwng bokhorok tongjagwi thanai. Abo hai khe to nini abeg control wngya. Kebo jodi kok sakhe hwnkhe arono nwng bwkha durbol wngwi thanai. Keboni kisisa chikonsa kokno nwng gin kajak thanai. Kebo nono obohela khlaikhe arono nwng bibranto wngwi thanai, hotas wngwi thanai. Abo hai jodi no wngwi tongkha khe nwng saichung saichung no chongwi naidi, nwng nono nini abegno niyontron khainani nangnai, nini bwkhano nwng kwrak khainani nangnai. Aboni bagwi abo hai khe kwbangma borok nijini shoktino mangna khibo. Tangwi hinkhe bui bai sajak kheno nwng bwkha bai thango, bui bai sajak kheno gin kai thango, arono nwng bwkha durbol wng thango baksa. Kok kaisa muitu man narwknai, jodi nwng abo hai bwkhano control khai maya, nijini abeg no control khlai maya khe nwng nini jibon no bahai khe control khainai. Singho bo suija hai khe chirik khukya, geu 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 wngya. Karon bo sai mano, boni je santo tongmani, boni siring siring tongmani, abo boni kotor kaisa shokti. Bo siring siring khe aste aste khe thangde thangde se bo bini chajaknai toiri khlainai haini bagwi bo chirikya, thik abo haino. Jibono onek poristiti phainai, onek poristiti thangnai. Nono opoman khainai, nono nini samungno nainai, bengainai, nono paiya sak, nono sal brum brumno bengainai, abo hai wngnai. Abo hai wngkhe nwng salsa ma uansuknai, nini bwkhao kanai, joto kisu yakarwi de thang pai mansa. Kwbangma borokno abo hai sawino tongnai, nwng kunu kisu saya khe, nwng kunu kisu saya khe, abo hai khe nono sal brum brumno opoman khainai, hamya kok sanai. Abo belai common, jotoni sagono wngo hai. Phiya ba nwng muitu ma narwknai, bini o je nono hamya samani, nini pesoni hamya samani, nono kutukmani, aboni jawab nwng loge logeno bukhuk bai, loge logeno kutugwi jawab ta rwdi. Nwng jeta khlainai abo wngkha, bono nwng wngya khe mwnwi rohordi, wngya khe yak tali rwinai bathagwi rwi rohordi. Kono reaction ta khaidi bukhuk bai. Aboni jawab, aboni jawab nwng nini samungo phunukdi, nini samung khlai phunukdi, emon samung khlai phunukdi jate nini bagwi borok nono naharwi ma tongnai, nini bagwi borok jate yapha khorogwi nono sonman ma rwnai, nini bagwi jate borok nono agogwi yak yapha khorogwi nono khulumwi ma naharnai jat, abo hai samung khlai phunukdi. Kok bai jawab rwna da thani, samung bai se nwng jawab rwui phunukdi. Haini bagwi somoi nadi, dojjo romwi tongdi, nijino santo khe tondi, nijini opor biswas khaidi, nijini samungno focus rwdi, haino hai kotor wngnai, kiphilnai, comeback wngnai. Kok bai jawab rwnani slai, nwng taising samani mwnwi ri rohordi borokno. Abo hai tamni bagwi hinkhe prithibio je aswk rang gwnang, puisa gwnang, shoktisali borok, borokni samung bai se borokno jawab rwo. Haini bagwi kok kom sadi, protikriya, kono reaction ta rwdi, baksa kokno nwng muitu narwkdi, baksa kokno nini bui hinmang kokno motivation o tonwi nini samungo focus rwdi, samung khaidi, emon samung jate bui yak khorogwi nono sonman ma rwnai jat, emon salsa phaianw. Obo sudu somoini bebodan se, somoini bebodanni khela se. Ar somoi jotoni bagwi phainai. Somoi keboni buphani paijakya, somoi keboni paijakya. Somoi tini jodi boni wngwi tongkhai, khwna nini wngwi mano, khwna wngya khe soni wngwi mano. Haini bagwi nwng sudu prostut tongdi, nwng sudu ready tongdi. Haini bagwi nijino biswas khaidi, nijini abegni uporo control tondi, nijini bwkhano kwrak khaidi, nijini samungo focus rwdi, abono wngkha kok, mane nangkukmani kok, kok kotor. Dui number wngkha nijino sring sring khe tondi, chupchap tongwi nijino toiri khlaidi. Ang jotono no ma sao je kebono kunu kisu sanani nangya, kebono kunu kisu bujainani bo nangya, kebono kunu kisu sanani nangya. Nwng buini bwskango bo nwng kaham wngna nangya, kebono kunu sana nangya je nwng bahai jeta, nwng tamo khai, nwng bahai khe choli. Kunu kisa reaction rwya nwng nijini samungni upor o focus rwdi, nijini samungno charwi twlangdi, siring siring khe bui bai reaction rwya nini samungo focus rwui thangdi. Abono wngkha belai kotor kok, nini samungno se nai nai bui kok sanai, nini samungno nuk khe se bui nono respect rwnai. Tin number hinkhe kosto no shokti o porinoto khaidi. Prithibi o emon kunu borok kwrwi je jini jibono dukho kwrwi, jini jibono kunu kosto kwrwi, je kunu dino phano bwkha paijakya, dukho wngjakya, abo hai kebo kwrwi, kunu bekti no prithibi o rwtwgwi manglak. Jibon mane kosto tongnaino, jibono kosto phainaino, o kostono khibwi nwng bwskango agusnani kunu nini chance kwrwi, nwng o kosto bai mokabila ma solainaino, karon kosto jotoni jibonono phainai. I ha sakao borok dui dhoroner tongo, kaisa hinkhe kosto mankheno bai thango, mane tei aguk miya wngwi thango, bwkha bai thango. Ar tei kaisa borok hinkhe kosto mankheno teibo kwrak wngwi bachao. Kosto jeswk mannai o kostoni mokabila khai teibo shoktisali wngwi bachao. Khnadi, hor rangchakno nosto khainani sokya. Rangchakno sokmani teibo khati swnamna bagwi se sogo. Thik abo haino nini jibono bo kosto phainai, kosto thangnai, kosto phaimani abono kiriwi ta tongdi. Kosto nono teibo kwrak khainani se phainai, nono teibo shoktisali swnamnani se phainai. Kosto abo hai kosto phaikheno nwng teibo kwrak wngwi bachai mannai. Haini bagwino kostono ta kiridi, kostono hatiyar swnamdi, kostono bebohar khai nwng teibo kuchugo kai thangdi, teibo shoktisali, teibo kwrak wngwi bachadi. Tei kaisa khe saichung cholinani rwngdi. Karon je borokno nwng paloknai ba nwng biswas khainai, o borok salsa nono yakarwi thanaino. Aphuru khe nwng saichung tamo khainai? Nwng saichung bahai khe cholinai? Haini bagwi saichung cholinani swrwngdi. Je borokno nwng biswas khai, je borokno nwng bwkha bai biswas khai, bo phano nono yakarwi thangwi mano. Haini bagwi saichung swrwngnani, saichung cholinani sikidi. Emon kunu juddho tongo, je juddho nwng saichungno puila suru ma khainai. Nwng saichung suru khlaimani yagulo se bui sikhe phainai. Nwng suru khai khe se, nwng emon kunu samung khai phunuk khe se nini yagulo nono naithokjaknai, nini samungni proti bui borok naithokjagwi agugwi phainai. Haini bagwi kunu kunu juddho saichung bo toiri ma wngo, saichung bo mokabila ma khaio. Haini bagwi niji saichung cholinani bo sikinani nangnai. Niji saichung cholinani sikimani abo kunu hamya ya. Nijino teibo shoktisali khaimani se, nijino teibo kwrak khe khlai tisanani bagwi se. Last wngkhe discipline maintain. Discipline jotono maintain ma khlainai, jibono discipline tongnani nangnai. Chwng kok kaisa muitu tongo, motivation temporary, discipline permanent. Motivation khe nono samung suru khlainani sahajyo khlainai, khub bwkha tongthok rwi nono samung suru khlai rwnai, kintu discipline hwnkhe nono sofol khlai tisanai. Nini samungni puilani simi paithak jora nono logi rwnai khe discipline. Jekunu samungni nini jibono bo discipline tongna nangnai no. Jemon nwng jekunu samungni nwng tini khlainai, khwna khlainai, soni khlainai hinte hinte chwng bosor bosor gorai paio, phiyaba samung khaijakya. Abono wngkha discipline maintain khaiya. Haini bagwi discipline chwng maintain khlaina belai khe nangkukgo. Somoino gurutto ma rwnai. Jekunu samung somoini bising khlai painani nangnai. Haiya khe pisaite pisaite chwng teibo ukologo swlai thango. Tei kaisa khe nijino mulloban khlai tisadi. Buini mokolo emon borok wngwi bachadi. Chwng sai mano, duniya o dam kom jekunu manwi ni belai obohela. Dam kwbang se buini mokolo kwlai bui bai sonman rwjago. Haini bagwi nijino bo emon borok, mulloban borok khlai tisadi, jate bui nuk khe sonman mannai, bui bai nuk khe hamjaknai. Haini bagwi bui bai sonman. Tabuk duniya o dam kom jekunu manwi ni obohela ba dam kom. Karon tabuk duniya o rang puisa bai no cholio. Nwng uansugwi naidi, rang kwrwi hinkhe chwng jotono sai mano bahai khe ma tong. Rang tongkhe se borok mwnwiso sonman mano, logi mano, borok mano. Rang kwrwi khe nini logi kebo tongya. Je borokno nwng nini hinwi uansugwi tong, bwkha bai uansugwi tong, o borok phano se nini logi kwrwi wng thango. Rang kwrwi khe, rang tongkhe loge loge nini kagi wngnai. Chwng suppose chwng tini tabuk nini nokni borok jekunu borok hospital o kwlaidi, abo hai osubida wngdi, tamo puila nangnai, rang puisa nangnai. Aphuru khe rang kwrwi khe nwng saboni aro thangwi sanai, je borokno nwng uansugwi tong, asawi tong, boni kwrwi nono tongwi phano rwya hwnkhe nwng tamo khainai. Haini bagwi emon borok wngwi bachadi, buini nojoro kotor buini bai hamjaknai, aboni bagwi chwng tamo ma puilano rang nango, rang puisa nango. Haini bagwi rang puisa khanani bagwi borok bai sinijaknani bagwi nijino niji toiri ma wngnai, dhoijjo romwi nijini samungno focus ma khainai, nijini samungno tangwi ma thanai. Bui bai sinijaknani, buini bwskango kotor kolok wngwi bachanai, bui bai hamjaknani, nijino niji jesuk nangmani poriborton ma khlainai, je nangmani change ma wngnai, discipline maintain ma khainai. Abo hai khe chwng salsa success wngnai, borok kotor kolok wngwi bachanai.